Ummo wakhe lo mfazi ungumntu obele kanzima. Inimba yakhe uyive ngosuku lwesibini evekini. Hayi ke, lithe livela ilanga yabe ivelile inkonyane ngesandla. Abantu abadla ngokumzalisa bona bebephi? Abantu bakokwabo bade bemka bakubona inyanga ifinca umbona engabeleki ekhantsula. Qoba makhulu. Ide yajika imini. Ide yajika imini yehlobo esi sandla sivelile salo mntana. Uthe thu apho uNzulu esithi kukhona kani na ukuba kuza kuphuma amawele kulo mfazi. Namagxa akungqinile oko esithi ngamawele. Ude athi omnye ngamakhwenkwe omabini. Isenzile isithukuthezi ndade ndathabatha ingada ndawugeca omnye cacikicane. Ndithe ndokwenza njalo satshona isandla. Inimba yalo mfazi yabe nayo isitsho. Wahlwa kwasa. Livelile ilanga langolwesithathu wavela lo esithi uleli phili. Isimanga ke sithe siqwalaqala emnweni yabe ingekho uno. Nanga ningahlala kwisikhuselo sesisu sam, ndinifihle kobugxwayiba beli lizwe, nizisonge ngenkaba yesithembiso sokuba mna ndizokunanga unaphakade. Nxa linondiginya eli hlabathi ezinyaweni zikaQamata, ndingamncokolela ngoonyana bam abaphethe intliziyo yam. Bantwana bam, andinqweneli bubili boco, koko impilo entle. Zizanikhomba ngeminwe zinibize amavila, amagwala. Ze ningathobi intloko, ningabam. Zoniqhatha izizwe ngobugorha obucimeleyo. Ze nikhumbule amandla awakho zingalweni, ahlele entliziyweni. Ndakunokhela isithsaba solonwabo ndisihombise ngomonde. Ndinikhombe esidlangalaleni, ndingqishe kumhlaba kaHintsa, ndizingombe isifuba. Hambisa. Uthe kanti undixhomile. Sithe singabantu sizalana. Kwathi kanti ukholosile. Kwathi kanti nam ndihleli nje na ndikholosile. Hambisa. Ndithe ke mna ke le nto mandiyizise apha kokwethu komkhulu siyiconjulele. Qhuba. Kaloku ngoku engekhoyo umninimzi kuyinkohla uhambisa imicimbi yekhaya kuba ayikho ivumayo ukuba ipholo. Ndimamele. Ndiyatshonela ke nkosi yam. Uthi umangalele bani? Ewe nkosi yam, ndimangalela lo ungumkhuluwa wam. Umkhuluwa lona ngokabani? Ngokayise nkosi yam. Umkhuluwa eyintoni kuwe? Nam nkosi yam ndizalwa nguye ubaba, ze yena ke ibe ngumkhuluwa kum. Uthi ke ukuxhomile? Ewe nkosi yam ndithi. Liweze. Iinkomo ezimbini aziqhubi buhlanti bunye nkosi yam. Liweze. Akuliva. Likhuphe. Lilo elo nkosi yam. Hamba, ndivile. Emadoda, nafoxaxaba sisitshisana lela sizothina aba. Uthini? Uthini? Apha kodini sizolungisa umzi kamkhuluwa wakho. Hey! Umncibi wementana zemizi wena. Sithenga zamadoda. Elibuzile sizothina apha kuba thina saziya inkulu kamkhuluwa. Yele. Uthini? Uthini? Suka sithuba. Ngoba nizithe. Ungakhululeki, ulibala msinya we. Ndizakwenzela kakubi. Mfondini. Fondini, hlala phantsi. Ndakuba makaphakame umangali amangale. Nkundla yasekhaya, ndim unyana kabawo Ndimangele. Ndimangalela lo ungumkhuluwa wam. Fondini, phakama uziphendulele. Zinkosi zam, nani manene ako kwethu. Nam andinanto ndiyaziyo kuba nam ndibiziwe. Mntwana ndinenakani nayo kuba ndizalwa ngubawo. Ndinkazana yasemathileni. Baye besithi ke abazali siyivela kanci ndim. Kwaye sikhula nje kunjalo. Intsha ke le ndivayo kwezi zale inkulu kabawo indebe. Ndiyatshonela nkosi yam. Into enjena uyaqala na ukuyiva? Hayi nkosi yam, besikhe sabizwa kwasibonda kuthethwa kwale nto inye. Ndiyatshonela nkosi yam. Mangali mfo wam, uthi umangalele indawo yakho yobukhulu. Ewe nkosi yam, kunjalo. Uyayazi na ukuba iVelatanci yindlalifa? Ewe ndiyayazi ba. Uyayazi na ukuba ummangalelwa lo liVelatanci? Ewe kunjalo bawo. Belitshilo uba yinkcitha yexesha yonke lesihlalela apha. Thina tata. Mfo kaNantsi, uze apha kule nkundla kuba ufuna ikwenzele ntoni? Ufuna umthetho ukwenzele ntoni? Mangalelwa mfo wam, khawukuphakama ucacisele le nkundla kuba thina kumhla sivayo inyongo yayo kwaye nobukrakra bayo buyathandeka. Uthi ummangali lo nizelwe mfazimnye ngamininye. Ewe, nditsho. Khawutsho ke mfo wam, apha ekukhuleni kwenu benike nayiphatha le nto yokuba ningamawele? Ewe nkosi yam, besiyithetha kwaye namanye amakhwenkwe eyithetha into yokubana mna ndibe njena uba mncinane nokubukeka, abe yena ke umninawa wam abe libhokobhoko elingaka. Ayesithi makwenziwe ntoni loo makhwenkwe? Ngendlalo nje yamakhwenkwe nkosi yam. Ayisithi masiguqulelane ngobukhosi, mna ndibe lelincinci abe yena lo lelikhulu. Nide nakwenza oko? Kuphi kona oko? Ukuguqulelana oko. Andingetsho nkosi yam. Niqavise, nitsho litsole, nide nayenza na lo mfeketho yobukhwenkwe? Eyi, sathi ke ngelinye ilanga siyokugalela ingwili, intlaka siligqiza lamakhwenkwe. Ndabuya mna ndingabambisanga kuba ke ndingeyiyo intlane. Athi ke amakhwenkwe mandindabelwe nguye ke lo. Undabele ke yena waze wafunga ngelo langa kuba yinkulu. Eyi, kodwa njengoba senditshilo ke nkosi yam, yayiyimfeketho nje yamakhwenkwe. Hayi ke zinkosi zam, utsho. Ebatshotsha. Ngelilahle. Hey, hey, batheni? Lothethwa nini ityala? Lothethwa nini ityala? Silibele imfeketho yamakhwenkwe. Hey, Fandini, Fandini. Ungakulinga uzodelela apha emzini omkhulu. Sizwe, phulaphulani. Sele kuntsuku namadoda ashiya imzi yawo ezosombulula le nyewe ofike wayigadla apha komkhulu. Kuba ubufanele likhaya lakho eli. Ndithi kuwe sekungadingeki kwanto kulamzi ukhona. Sekuthi wokuhlulakala use kwalapha kuthi singoyihlo siyakuzala. Nyana sondela. Usivile sithini? Sithi kuwe, hamba uyoncedisana nomntakwenu ukubuyisela isidima emzini kayise. Ndithethile ke, hambani. Ah, Sanzolo. Ah, Sanzolo. Yaphela yonke.